Kan dam tlang cio maw? Tucaan khalah Ramṭhing Sermon Series kha kan peh sal ding ih, 18 tiang kan ṭheh zo ih, Thlarau Thianghlim lamhruainak in tu cu 19nak a si ding ih, cucu thuawih zirnak hmun, thuawih. Kanaan ram thlen hlanah thuawih dan kan zir a ṭul. Kan milai khalte, kan nu le kan pa le pawl hi kan bang aw cio lo ih, an bang aw cio lo ih, ṭhenkhat nu le pa cu ti fekfek an um ih, ṭhenkhat cu namnuai theih an um ih, thinnemmi ti fekfek lem lo ti vek khan, anmah le mizia an lungput ih zirin fale pawl in a kan sasan. Tuṭhimnak ah, an limit cin khi fale in kan thei cu ti nu le pa, hitiang hi cu a ngah lai ti hrim a ngah, ti hrim ti cu thu in donmi kha, in khammi kha, hitiang hi cu a ngah, himi ka lan a si le cun vuak ka hlawh ding, kawk ka hlawh thlang ding ti pawl khi kan thei. Khati vek deuh khan Pathian khal a mizia ziang vek kha a si timi hi, himi ram, hi Kanaan ram thlen hlanah kan zir ta ṭul ih, hi cucu tuizan ah hin thuawih zirnak hmun a si ti Ramṭhing 19nak ah kan hlawm sal ding. Mipum Siarnak bung 14 cang 39 ihsin 45 karlak kha a si ih, cutawkah cun khai Kanaan ram lut duh lo pawl, Kanaan ram le minung pawl ṭih ih Izipt ram ih kir tum pawl parah Pathian a thin a heng tuk ih hremnak a thlengter, report mumal lo. Mipi pawl vaivuanter thluhtu report, a reporttu minung 10 nasia in an thi ṭheh ih, cule mipi pawl khal kha, Moses ihsin thawkin maw, Kanaan ram an luh lo ding thu le himi kum 40 sung hramlak ih an vahvai ding thu, kum 20 tlun hmuahhmuah hramlak ah an thih thluh ding thu pawl, Caleb le Joshua le kum 20 hnuai generation lawng in, Kanaan ram an luh ding thu pawl Pathian a sim tikah cun, an thlaphang lala Israel pawl kha. Cucu a thaizing ah Moses hnenah an hung so ih, hitin an va ti, "Kan sual zo ngai tu cun Bawipa ih tiammi ram ah kan feh thlang ko pei," an va ti. Cucu kan sual Bawipa ih tiammi ram ah kan feh thlang ko pei, kan feh thlang ding, kan feh ko ding an va ti kha. Hiti ruah cun lungawi um za si aw, an sual an sir aw, tu cun, ti khi a bang nain a rak si ta riai lo. Moses in hitin a ti, "Ziah so tu khalah Bawipa ih thu cu nan thlun duh lo? Feh hlah uh. Bawipa nan hnenah a um lo ih nan ral pawl nan neh lo ding. Amalek le Kanaan mi pawl thawn nan do awk tikah nan thi thluh mai ding. Bawipa ih thu nan thlun lo ruangah a lo umpi lo ding," tiah a let. Moses in, "Ei, nan lung nan thleng zo si maw? A ṭha, nan sir aw zo a ṭha, tu kan pok ding," a ti lo. "Ziah so tu khalah Bawipa ih thu cu nan ngai hrih, nan thlun duh cuang lo thotho," ti lam kha si. Umzia cu, Pathian in feh uh a ti caan ih feh lo ih a ti nawn lo caan ih feh tum kha, khami kha thuawi lonak thotho a si. Feh uh a ti lai ah an feh duh lo maw? Feh uh a ti ah feh duh lo ih thuawi lonak a si. Cu ṭheh le cumi thluh hnuah Pathian in thu a ṭhen zo, thu a pe zo. Zohman nan lut nawn lo ding a ti hnuah, kan va lut ding kan ti lala, ka khal kha Pathian mithmuh ah cun thuawi lonak thotho kha a si le, thuawi ding caan ih thuawi lo, tlai khuanu ih thuawi sal kha thuawi lonak thotho a si cu umzia cu. Cutin Israel pawl cu Moses in Pathian in a lo umpi lo ding, a lo telpi lo ding ruangah, ral lakah nan sung ding, nan ral pawl in lo neh ding, nan va thi thluh mai ding, a timi rori hi an pok thotho ti si. Kanaan ram cu, va lut dingin pok thotho ih asinain, an pok nain Moses le thukham kuang kha, a pok ve lo. Annih cu an, ziang si, an riahhmun ah an um thotho. an pok lo, an telpi lo, an hotu bik a tel lo, cu ṭheh le thukham kuang, Pathian aiawhtu kha, khami khal kha a tel lo, cumi tel lo in an pok. Cutikah Amalek le Kanaan pawl in, ziang lo, an rak dawi ciamco ih ti. An rak dawi ciamco ih ti khan ih Hormah khua tiangin, an dawi tlan, an dawi ṭek thluh umzia cu an ral pawl in. Cule, khami ah khan an sung neknek a si cu umzia cu, an sung neknek. Hinah hin ralrin ding le zir ding le hminsin ding kan nei. Cumi cu, thuawinak timi hi, tlai khuahnu ih thuawi le kha, khami kha thuawinak tiah kawh a si lo. Culen tui Israel pawl ih an kha an sir aw an bang nain sir aw ngaingai an si lo. Pathian ih hremnak, thinhengnak, hinah nan thi thluh ding a ti hnuah maw? Khami an ṭih ih ruangah khan, a si le, cuvek dingnak cun an timi kha a si. Pathian parah ṭihzah upatnak, duhdawtnak, rinsannak nei sal in, aw, lamzin tluan hiti, in rak kaihruaitu Pathian, in rak kilhimtu, nehnak phunphun in rak petu Pathian, ti le rawl ei ding mangbangza in rak petu Pathian ho maw? Hiti vek ih a thu kan rak awi lo ti ih sir aw an si lo. Sir aw an si lo. Cucu sir awknak diktak a si lo si cu. Thuawinak timi hi a zir ih kan zir a ṭul ih ṭhenkhat in Pathian lungawinak ding hmang kan timi hi a rak si lo ṭheu. Thuṭhimnak ah ka theihmi, pacang pakhat cu ti, bing cing in sipuai an tuah ih lian cak zet cucu, kan sim ih, thil ṭha lo maw a si thu kha. Cutikah, ai, ka hlu ding si, biakinn tla ka sak ding, cutin kha ti, missionary tla ka thlah ding ti vek kha ti. Maw, kha, amai ruah dan ahcun Pathian hi, khati vek hnaṭuannak ding hrangah paisa a nei lo ih, amah ih, khimi cozah huat zawng khal tuah paisa lo khawp ih paisa a hawl a ṭul, a ruat tinak si cu. Sui le ngun ka ta a si titu Pathian a si maw? Kan theih dingah. Khami kha Pathian ih a duhmi cu khai kan sui le ngun le kan hlumi tivek kha a si lo ih kan thu awinak a hmai tangdor te ih a thu kan awinak kha Pathian a duhmi kha a si. Ih thu awi timi cu in fialmi kha in fial caan ah in fial vekin pungsan in maw a cekci ih tuah a lohli kha a si. Tuṭhimnak ah ka nu in rawl rak suang aw, in ti si bang sehla, tlai le, tlai le ka ti ke, khuathim tiang tla ka suang lo ding ih, aw, hnaṭuannak sin ra tlun hnupi ah, tuah ka suang ding ti bang sehla, kha ziangtluk in so thin a heng ding maw? Thuawi timi cu amah a caan a um. Rawl hmeh cumi na rak tuah ding, tihang cumi na rak tuah ding timi kha instruction kha, khami kha kan ngai poimawh a ṭul. A mak tukmi cu Moses in feh hlah uh, Pathian in a lo telpi lo ding, a lo umpi lo ding, ral pawl in an lo neh ding, nan sung ding, a ti rero cu an feh thotho mi kha si. Cucu ziangah a umzia tile, hi tawh Egypt ihsin an ra suah ihsi khan karlak ah, ziangmawzat kha, do awknak an rak tong hi ti, an neh ringring. Cumi an nehnak an rak co rero mi pawl kha, anmai cahnak, anmai thazaang hmang ih neh ah maw si an ruah. Anmah hnakih, a hngetkhoh sawnmi pawl thawn khal an do awk caan um, an neh thluh. Ziangruangah Pathian in nehnak, Pathian telpi ih nehnak an comi kha rak si. Khakha an thei lo maw, an hngilh maw, an puarthau ve rengreng ha si ding maw? Khatikhan, nan neh lo ding, Pathian a lo telpi lo ding ti khal ih an do ngam timi cu mangbangza cu si, mangbangza. Cucu an run tlan ciamco ngaingai ih, cutikah kannih pawl cun, aw, David hi Pathian ih thinlung tongtu ti rori kha a rak si ih, David ih a nun sungah hin anih cu a tleirawl lai ihsin hiti vek ih, ral domi a si. Ral, ṭaihpuai hi do awknak hi ziangzat meng ha a rak hiang lo ding timi cu kan thei lo nain, do awknak ah sung dah, voikhat hman ral sung dah. David ih nun ah kan hmuhmi cu ti ka do kem, Bawipa ka do kem, do sehla ka neh kem ti kha si. Amalek pawl ih an nufa pawl ih an kim an hruai khalah Bawipa ka dawi kem, dawi sehla ka man lai kem. Mai thu te a cangvai ngam lo. Cucu a nehnak ih thuthup a si cu. Kannih khal, hi nun hi kan zir ve a ṭul. Thil hi, Pathian in in fialmi kha in fial caan ah tuah loin kan delay ter ih, cule in fial nawn lo caan le a ṭul nawn lo caan ah kan phar tleu lala ih, khativek pawl. Cun, in fialmi tuah lo ih, mahte ṭha timi rak tuah tivek tla hi ṭihnung ngaingai siatralnak in thlentu sawn a rak si ṭheu. Kan theih cio dingah Pathian in in fial lomi thil parah ṭuanvo a la lo, in telpi lo ti thei uhsi. Israel mi pawl a duhdawt tuk maw? A duhdawt tuk. Mangbangza in Egypt ihsi a run suahmi, hruaisuahmi an si. Asinain a thu vek ih an feh lo tikah cun, a thu an ngai lo tikah cun, hi tawkah, Deuteronomy bung 1 cang 42 ah khan, khami tluan ah khan himi thu hi a run ngan leh ih, khanah Pathian in ka lo telpi lo ding, tiah Moses kha simter si khawh. Ka lo telpi lo ding ti thlang hi cun ṭih viau ding khi si nain, ṭih hna an thiam lo. Cucu Pathian in, kan ralrin ṭheu dingmi cu, Hitihin a ti maw? Daan peksalnak bung 1 cang 42 Deuteronomy ah khan Bawipa in Moses hnenah hitin a simter Israel pawl kha, "Doter hlah aw, an hnenah ka um lo ding ih an ral pawl in an neh ding." Bawipa cu nan el ih puarthau zetin nan pok a ti maw? A salsuah sal. Zohman in an ngai duh lo a ti Pathian ih a simmi kha. Amor mi pawl cu khuai vekin an suak ih an lo dawi ciamco a ti. Edom ram Hormah khua tiang an lo that phah vivo. Ziangmaw zat ha an thih. An lo that phah vivo. Nan ra kir sal tikah Bawipa ih hnenah nan ṭap. Bawipa ih hnenah ṭap. Hi vek pungsan hi tampi kan um ding a zum. Kan Pathian in in dawn rero ti hlah, khami khanah feh hlah, cumi ṭuan hlah, cumi kha nei aw hlah ti khan, ralrinnak in pe. Ih kan duh lo ih, caan caan ahcun ti, kan nunnak ah thil pakhatkhat kan tuah tummi parah hin, Bible hmangin si maw, Pathian thawn pehtlaihnak nei pawl hrangah fangte ti. Bible hmangin si maw, kan mangin si maw, prophet, prophecy. Prophecy ka timi cu a prophet ih prophet in rak piuh ciamco kha a si tengteng lo, a si kherkher lo ih, zo si maw in feh hlah khatawk ahcun, ti kha. Tuṭhimnak ah tu tla, Delhi tlawn ka cak ka thleng dah hrih lo. Mi Aizawl ah kum 4 lai ka um zo nain kum 5 zik, ka thleng dah hrih lo, tlawn ka tum. Pathian ka run tikah, mi pahnih, mi pakhat kha ka sut ka thinlung ah, anih kha khatawk lam ih ceng ṭheu a si. Upa ra hlah. Ra hlah. Hitawk cu maw cutin khatin nang na colh hahdam duh le na duhdan pungsan hi na um lo. Na bang hniang hniang, cau hniang hniang na tlung ding in ti. Wow, cucun, ka hminsin. Cu ṭheh le a thaizan ah inn ihsin hitihin, ka lansiau ih lamzin, ka lansiau si lo, motorcycle thawn leng ka suak kha zin ka pah vai tlangval smart zet khi a rak ding ih cumi hin hitihin rak ti. Please, please in rak ti ih, kan veng hi bus, khimi taxi stand um lo. Ṭhawmpui tiang khi feh ṭul ṭheu. Cucu, zangfahten, taxi stand feh ka tum ih cuvah tiang, in phur thei kem in ti. Phur thei e, ra to aw ka ti, ka phur. Cule lamzin ah in be phah ve, nang khui ah sawn na um ti ve, in sut kan be aw phah ih cun ah khan anih kha Delhi um, Delhi mi, Delhi zati kan ti ke a rak si. Cucu, hitin in ti, Mizoram cu a nuam tuk. Aizawl tla hi a nuam tuk, minung pawl tla hi an ṭha. Kannih khua Delhi cu cutin khatin a si, ti vek kha, a nuam lonak kha in sim ciamco thlang. Cumi cun, aw, mi an sun ah mi pakhat ka biakmi hnen ihsin cutin ti tu hiti vekin in ti leh ih, okay, Delhi tlawn ding Pathian in rem a ti lo ti kha ka thei thiam kha. Zohman prophet an um lo, rawngbawltu tla an si lo. Khati vek khan Pathian in ralrinnak, in pek sa in in hmuhmi hi kan theihthiam ṭul ih. Cucu, ziang khal in mi te an feh ih, an tluang lo, cuang lo pi. tibang sehla maw a ngah. Mi khal, mi ziangmaw zat, Laimi hmanah an feh sukso rero si. Ziang so kei bul ka feh lonak ding san ka hmu ve duh rengreng ti feh hrim bang si, ziang ka va tong ding ka thei lo. Asinain ka ngam lo, keimah cun maw, ka ngam lo. Cucu ka sim duhmi cu Pathian hin a phunphun in thil kan tuah dingmi kan ron tikah, ka a caan caan cun kan ron lo tik khalah hin Pathian hi a ṭha tuk ih, thin a sau tuk ih, a cia, khimi, mi a dawn ṭheu. Ti hlah. Ti, mi a dawn. A phunphun in in dawn ih, khami in dawnnak sign kha, in kham rero timi sign kha, kan theihthiam ṭheu lo ruangah kan rak, kan pah hrim ih, lo le, kan lung kan ti ruh maw, kan lung kan ti ruh ih, a ṭuihcung nei cia zo pawl in, a mi an sim rero ti hlah maw, na sir aw ding, khami pa nei hlah, khami nu nei hlah, khami sipuai ih tuah hlah, khanah feh hlah, phunphun kha, in dawn. Asinain kan lung kan ti ruh ih, annih tluan lo ih ruangah, annih tluan lo ih ruangah mi hmuahhmuah tluang lo dingah an ruat men si. Ti vekin, khami kha, ziang si, Mirang ṭong ih arrogant nan timi khi lungruh si, solol kan ti ding. Sim theih lo, zirh theih lo, kaihhruai theih lo pawl kha lungput kha khavek kha si. Curuangah, thuawih lo man cun tong ngeingei ṭheu maw? Tong ngeingei ṭheu ih cumi tikah cun tu Israel mi pawl vek cu, Moses in a dawn rero, Pathian in cutin a lo ti, ka telpi lo ding, an sung ding, an lo that ding, nan ral pawl in, a lo ti, ti a dawn rero cun an hung so thotho ih an do hrim ih, tikhan annih in khuai vekin maw, khuai mi dawi khi, nan hmu dah maw? Ran ti mur maw, an ran dawi, an run dawi thla ciamco thlang, an ṭekdarh thluh ih lamzin tluan ah, an run that phah vivo ti si cu maw, Baibal ngan dan vekin zin ah, lamzin tluan ah an run that phah. Cutikah cu Pathian hmaiah an ṭap ti Baibal ah. Kannih khal Pathian in a phunphun in in sim ih in dawn, in kham, a lo le in fial maw pakhatkhat. Sorry. Thu kan awi lo ih kan vun ti hrim ih, aw, hitawkah kan tluang lo ngaingai ih cutikah cun, phunphun kha harsatnak le buainak, kan run tong thlang cutikah, Pathian hnen thotho ah cun, kan ra suahsal maw? Kan ra suahsal ih, kan ṭap ih, Bawipa, na remruat dan hi ka thei thiam lo e. Mi zaangfah neitu Pathian na si lo sawn, duhdawtu Pathian na si lo sawn, kan ti ciamco. Ciamco. Khativek nannih khal nan tong ṭheu ding ka zum. So, kan nunnak ah khativek kha a lak men a si. Baibal ka duh tukmi cu, Moses in Israel pawl a simsalmi kha si maw, a suahsal ka ti ding maw? Deuh, hitawk ih mipum siarnak ih a cangmi kha hitawk ah Deuteronomy ah khan, a rel salmi kha si. Cumi ah nan ra kir sal tikah Bawipa hnenah nan ṭap a ti. Asinain ti Bawipa cun a lo ngai duh lo a ti. A lo ngai duh lo ih zianghman a lo siar hai lo a ti. Amen. Amen cu harnak amen a ṭul. Ṭah man um nawn lo, a lo ngai duh lo ih zianghman a lo siar lo ti. Ka lo sim cia ko si ti bak kha um lo cu ti. Ka lo dawn rero si, ka lo kham si, ralrinnak ka lo pe si, phunphun in nan ngai duh lo si kha, kha si ko cu, nan thei thlang lo sawn ti bak kha cu, a ziang so, kha si. Cule hitin a ti Moses in, "Curuangah so khaw," a ti, Kadesh ah hi tluk reipi nan um, a ti. Kadesh Barnea hmun ah khan, reipi an um, an ṭhawn lohli thei lo. Umzia cu an umnak, an um hmun keel ah khan an tang ringring a si cu ṭhanso hmasawn ti um nawn lo. Keel le keel ah ti khan um rero. Cucu ziang ruangah a si ti le hi ruangah a ti maw? Hi ruangah ho khaw hi tawk, Kadesh ah hi tluk reipi nan um a ti tikah, khami hi ruangah a timi cu, Kanaan ram an luh duh lo ruangah Pathian ih a fialmi an tuah duh lo ih, cun a fial caan ah an tuah duh lo, a fial lo caan ih an tuah kha tikhan, thil kha lingbilai let thluh ih an um ruangah khan hmasawn lohli thei lo ih a keel le keel ih an umnak san a si. Kan nunnak ah tu ah na nunnak khalah seh vun ruat sal awla hmasawn lo in na thei aw maw? Hmasawn lo in ṭhansohnak um lo, dang thil thleng danglammi, a piang le zianghman um lo in kum reipi na nunnak ah a um maw? Na thil, A sum le pai ihsin thawkin nan innsang khal siseh, nan minung khal maw, nupi pasal fale khal siseh, harhdamnak camai sipuai maw, phunphun lo hmu i khalah cun na fale pawl an ṭhangso maw? Cule, innsang thil le ri zong, material zong in te nan ṭhangso maw? Maw, a kel ringring ah ha nan um. Thlarau lamah te ziang ha nan bang, vun check aw sal aw. Ziang maw tiin, ai he khei, kei hi kel le kel ah sisi kum reipi ka rak um. Hitawk hmun hi mi kel, ka bung le bel, le ka hni le puan khal siseh, cun, ka hnaṭuan khal siseh, ka rawl le pi khal siseh, ziang hmuahhmuah kel le kel ah sisi ka rak um. Hmasawnnak zianghman kan rak um lo ti si ahcun, aw, khuitawk zawn ah ha ti kha, mahten ti cu Pathian hnenah, "Aw, Bawipa, Kadesh hmunah ka tang rei tuk. Ziang ha fix ding, ziang ha um, cin fel ṭulmi ziang ha ka neih, in sim aw, Bawipa," ti aw. Ziangruangah tile Pathian ih lamzin cu sunlawinak ihsin sunlawi sinsinnak a si. A kel le kel ah, ṭhansonak um lo ih, ṭung hmun kan ti maw, Lai ṭong hin. Tulai te nan ṭung hmun maw ti khi, ṭung hmun timi hi ṭhanso lo thu si ka ti khi cun maw? Ṭung hmun a kel ringring kha, khami kha Pathian ih in tumtah sakmi a si lo. Pathian cun sunlawinak ihsin sunlawi sinsinnak kha in hruai duhtu Pathian a si. Hallelujah. Curuangah nan nunnak ah, a kel le kel ah reipi na tang a si ahcun, Pathian hnenah kir sal lo lio la, Bawipa, hi ziang ha tuah ding ka neih, cinfel ṭulmi ziang ha ka neih, in sim aw, in phuang aw, ti kha a ol, a ol, luat a ol. Cun Kadesh timi umzia hi, a sullam cu thianghlim le, sanctified ti si, consecrated, kan ṭong cun serhhrannak, serhhrannak, a hrante ih serhhranmi maw le thenfainak hmun si, testnak hmun tla si, ti thianhlimnak hmun a si tikah cu. Cu himi hmun ah hin, Moses khal kha a rak ṭong sual ih, Kanaan ram luh lo phai maw ti dai iang lo a vuak thu hla khan. Cule a u Miriam ih a thihnak hmun khal a si. Cun, hitawk, himi Kadesh hmun hi hmun thupi a si. An zumnak le an thuawihnak testnak hmun a si. Thuawihnak. Thuawih ding cun kan zum ṭul. Thuṭhimnak ah Moses kha Pathian in hi, lungto kha thu pe aw ti maw, va aw ti nawn lo ih, asinain, thu pe mei ka ih sim mei lo khan, a vuak tikah cu khami kha thuawih lonak a si. Pathian in a fial vek cekci a tuah lomi kha thuawih lonak a si. Thu kan awih maw awih lo timi, hniksak ih kan umnak hmun, scan lo le X-ray in laknak hmun kha kan tong ṭheu. Nung maw? Kan zum maw? Pathian ih in tiammi hi kan zum maw? Kan dungah khan Pathian in, cumi tiah thutiam pakhat thukam maw in pe? Asinain tui kan tonmi cu khai a thukammi, thu in kammi, vision in rak pekmi pawl thaw khan, zianghman khi a sign lo. A lingletmi, sawn riangri kan rak ton tikah ziangtinso kan um? Hitawkah Pathian in in rak simmi cu feh awla khitawkah, khuaizu maw, khuaizu, ka lo pe ding in ti tawkah thukam, thu in kam, ṭongkam kan co. Cule zumnak thawn kan rak pok ih kan feh, kan feh tawkah khuaizu ton ih ton ti um lo. Tikha marah lamlam tla kan rak tong. Cutikah ziangtinso kan um? Kan zum thotho maw? Ka tong, tu ah ka tong lo nain thaizing ah ka tong ding lo le hmaikum ah cu ka tong thotho ding. Pathian cu thu in tiamtu Pathian cu, a rinum a si, tiah Abraham vekin kan ti maw ti lo timi kha Pathian in mi a test ta. Cunah khan, himi Kadesh hmun ah hin, test in kan um ṭheu, kan zumnak le kan thuawihnak hmun, kha maw ziang ha kan bang timi kha in test ṭheu ih, cucu nasa tak ih kan ralrin a ṭul. Jesuh in John bung 15 cang 5 khan, ka tel lo in zianghman nan tuah thei lo in ti. Tu Israel pawl ih zin tluan ih, ral, tum pipi, tam pipi, anmah hnak ih cak pawl an rak neh vivonak san kha Pathian ih a telpi ruangah, Pathian a tel ruangah a si. Okay. Khavek ciahciah in tui kan nunnak khalah Jesuh in ziang a ti, ka tel lo in zianghman nan ti thei lo, a ti rori maw? Kan zir a ṭul. Bible ah Joseph kha te, Joseph hnenah Pathian a um ih, curuangah a tuahmi kipah a hlawhtling timi a um. David hnenah Pathian a um ih, ထာဝရဘုရားသည်ဒါဝိဒ်နှင့်အတူပါရှိ၍ လုပ်လေသမျှ၌ အောင်မြင်တယ် ti kha maw, အတူပါရှိ၍ timi a thupi tuk. Pathian ih telpimi kan si ding hi a thupi. Kan duh le kan ralrin ṭulmi khal kha, Pathian ih in telpi maw, telpi lo timi kha a si. Cuti Pathian ih telpimi kan si theinak dingah cun Pathian thu, kan awi a ṭul, awi, obedience kha, obedience, thuawihnak kha a zir ih kan zir a ṭul. Zum hmang ih thuawih a ngah lo maw? Zum hmang in, hitin ti sehla Pathian a lungawi ding ti le, thaizing le ka ti leh mai ding ti, ka ti vek kha a ngah lo. Curuangah ziang cekci ah Pathian in in fial. Jesuh in Peter hnenah, ziang lo, tithuknak lamah, na vorhlam thuknak lamah a ti kher ih, khami kha a fial lonak lamah va ti, sur cu va vorh bang khal sehla a ngah lo ding tinak a si cu. A fial vek cekci ah. Cuvekin, Jesuh khan a dungthluntu pawl kha ziangah a cah? Jerusalem ihsin suak hlah uh maw? Ti van ih kai hlan te a cahmi Jerusalem ihsin suak hlah uh. Thlarau Thianghlim nan hngak ding a ti. Power maw, daku, khami, huham kha nan hngak ding a ti. Thu an awi, an um men, an um men ti cu rongbawl ciamco maw, khavek tatti va khan ciamco ti vek kha an tum lo. A ṭong vekin, a thucah vekin an rak hngak. Khami kha thu awinak a si. Kannih cu, kan buai ṭheunak le kan hlawhsam ṭheunak pakhat cu kanmah tein plan kan suai. Program kan tuah kanmah tein, kanmah ih ṭhahnem ngainak in, le, tisa thil kan ti kei cu Pathian ih fial lomi, Pathian aw thei lo pi in kan cangvai lawk mai ṭheu ih rawngbawlnak khalah siseh, tu kei tla tu ṭhimnak ah tui himi ramṭhing sermon series hi tuihlan kum 20 zik lai ah, Pathian in in rak zirhmi si. Ka nunnak, kan innsungsang nunnak maw, ziangkim ah a kekuai ṭheh ih ziang hmuahhmuah khi, a cim thluh ka ti khi. Khami dinhmun ih ka um lai ah Pathian ka au ih, ziangtin ha kan i tundin theih kan si maw, ziang ruangah so hivek kan ton. Cun hivek dinhmun sin kan luat sal thei maw, ziang ha ka tuah ding tuah hin ti kha nasa takin Pathian ka rak au ih, lamzin ka rak hawl, ka rak sut, ka rak dil maw. Cumi caan ah himi Israel pawl nun ihsin Pathian in kan dinhmun tampi in rak zirh. Cumi sin, aw, tu ka thlennak cu hitawk zawn ka thleng. Aw, tu cu Sinai tlang hlam ah ka um ti vek kha, tu cu Marah ti kha ka in laifang ti vekin keimah tein, khi ramzuk maw mi bung vekin khan, a phi kha ka rak hawl ciamco ṭheu. Ih khami khan nasa takin, himi thuhla hin ka mit a vangter. Ti cu rori khin, ziang si, ka thlennak zawn, ka thil tonnak san ding ah Thlarau Thianghlim in in sim vivo. Curuangah tuini tiang zin hlo lo tein tui dinhmun ah nan hmai ka ra lang sal theinak hi si. Pathian in tungding sal. Pathian in maw in hruai suak. Cucu ka sim duhmi cu, khai kum 20 zik lai ih ka theih zomi thu hi tu lawngah hin Pathian in phuang. Hallelujah. Ka hngak. Phuan hi ka cak tuk. Rel ka caknak cu a rei tuk, vei tampi hi, mi ziangmawzat hi ka rak ton tikah maw, le Pathian thu ti vek an innsang buainak pawl in suh tikah, himi hi tu vek hin series lai in, ziang lo sehla, link te kuat sa hi rak ngai aw, na theithiam mai ding von ti hi ka cak. Asinain Pathian in khami program kha, in siang hrih lo, a san ka thei lo. Maw, a san cu ka thei lo nain, in siang hrih lo. Cutikah kei khal in ka sim lo, ka sup pasal ṭheu tihin, a dang in fialmi kha ka tuah. Tu lawngah, tui kum lawngah, kum 20 zik rei lawngah tihin, a sang a sang tein, in phuangter. Ka sim duhmi cu, hi thuhla hmangin mi tampi thluasuah, nan co ding, an co ding timi khal hi za a za ka zum. Ziangruangah tile keimah nunnak ah tetti tampi ka ngah zomi thu a si. Cule Pathian in fial, Pathian in fial ruangah in umpi, in telpi maw? Amah ih fialmi, amah ih program a si ruangah in telpi ih amah in ziangkim ṭuanvo a la ih cun himi thu zo in ha ngai ṭul timi khal a thei. Kei cun Facebook ah ka ret, YouTube ah ka ret ih cu ṭheh cun ka ṭau in ka ci. Mi hnenah hi rak ngai vivo ti ih in rak share sak vivo ti kual kha ṭul lo. Pathian in himi thu a ṭultu a thei ih amah in a run hip khawm ding. Kei, cucu si ka rung bawl dan cu. Mailam ih duhsaknak ih thil hna kan ṭuan ciamco le kan ṭang ṭhahnem kan ngai timi pawl khi thang maw trap vekin kan awk aw ngah thei. Cucu kanmah tein plan kan suai ding a si lo. Mahte plan suai timi hi ṭih a nung ngaingai ih Sarah ih nun ah kan zir thei ih, Abraham hnenah a sungsuak fa rocotu ding a pek ding thu kha a tiam thluh hnuah an hngak thei lo ih, Sarah khan Pathian kha amah ih bawm ṭul ah a ruat. Si kei cu Abraham hnenah Hagar a salnu kha a pe. Ih amah ih buainak, amah ih lungkuainak le mitthli tlaknak a rung cang a si kha maw? Cucu kannih cun kanmah tein plan kan suai lo ding. Kan tumtah, kan nitin ih kan theih tum dingmi cu Pathian thawi pawlkom awknak nei ih tuini ah hin Bawipa in ziang ha tuah in fial um men aw, cawl men aw in ti maw, asilole ziang ha in fial timi seu in sa ding kha, khami kha kan hna a si. Kan hahdam cule, ka hahdam keimah tla maw, tisa dan ih ṭan ciamco le ṭhahnem ngai ciamco kha ka tum lonak a rei zo ih, cutikah ka tuah sunsunmi ah hin Pathian in telpi ti ka thei, keimah hi ka hahdam tuk, midang hrang khalah thluasuah a si. Amen. Curuangah na tuah, na ṭuanmi ziangkim ah tivek rung bawl lawng a si cuang lo. Sipuai na tuah maw? Ziangkim ah, ziangkim ah, every decision na tuahmi hmuahhmuah, na fate thu thawn pehpar aw khal siseh, a tel a tlawngkainak ding le a major lak ding maw, a tinnak ah a tel ṭheh. Ziang hmuahhmuah ah hin nangmah tein ṭha na ti dan dingin plan na suai a si ahcun na ti sual ringring ding, a tawpnak ah na sir aw ding. Ziangkim ah Pathian thu run hna kan thiam ih Pathian aw ngai cang ih tuah hlah ti le tuah lo mei, tuah aw ti le zamrang ih thu awi vurvo mei kha kan hlawhtlinnak hrampi a si. Ziangruangah ti le Pathian cu a thu parah a um ruangah a thu vekin a thu hi, ṭongkam kha, a ṭongkam suak zomi rengreng cu a lakin van ah kir sal lo ding ti kha si ti, lei ah tla lo ding. Rah a suah thengtheng ding. Cucu Pathian ih thutiam a si. A rinum a ṭongkam parah hin ṭuanvo a la. Asinain cu Saul kha Samuel in raithawi dingah in rak hngak aw timi a hngak thei lo maw? Hngak thei lo. Khimi pawl ih, a ral pawl ih thawmvang a theih dingah a ṭih ih amah tein rak cangvai ciamco ih, cutikah cun a siangpahrang tokham ihsi a tlaknak dingah a rung cang. Cuvek thotho in Amalek pawl thah thluh, fai tak ih thah thluh ding, cimih thluh ding ti lai ah a rak zaangfah thul, a rak ṭhahnem ngai thul ih, a zate in thuawinak, pumhlum in thu a awi lo. A hrek lawng thu a awi si cu. Khami a hrek lawng thu a awi kha Pathian in a hua tuk thotho a bang aw. A hrek lawng thu a awi timi cu thu awi lonak tluk ah Pathian in khimi cu a si ruangah Saul kha a netnak cu a thil tonmi cu kan thei thluh. David a si len cu Pathian ih a fialmi cekci khi tuah lo li ih cun Pathian ih telpit lo ahcun zianghman a si lo ti a thei tuk. Curuangah Pathian ih zaangfahnak, Pathian ih umpitnak ti presence kha a hawl anih cun Pathian ih lungawinak tuah dan khi a hawl, khami kha a ngai poimawh bik. Curuangah a tuahmi kip ah a hlawhtling. Hallelujah. Ramṭhing ah Kanaan ram kan thlen hlanah Pathian in thil tampi in zirh ih, a caan caan le in zirh, a caan caan le in test, in test. Hi vek a ton caan ah ziang ha tuah timi kha in zoh, mark in pe. Ih curuangah kan umnak hmun Kadesh ah hniksak ih kan umnak hmun ah hniksak ih um timi cu nuam lo cu maw? Thil nuam a si lo kan theih dingah maw? Ziang tak ha hniksak in a um, cumi a rei tuk in a um, na breakthrough thei lo a si ahcun, ziangtak ha thuawi lonak thawn pehpar, thuawinak, thuawi lonak thawn pehpar aw in, rak tuah hrelhmi lo le rak tuah pangmi ziang ha nei timi kha check aw lo lio. Cule kan tuini tiang ih kan tuah kan ṭuanmi ah Pathian in in humhim ih hlawhtlinnak in pe ih ziangkim ah ei le in ihsin thawkin, ziangkim ah maw ṭuanvo in lak zia kha kan theih, kan hngilh lo ding a thupi ka ṭuan man, ka ti fuh ti vek pawl, khami pawl kha, a ṭih a nung. Curuangah harsatnak tampi le siatralnak tampi tong thei dinhmun ihsin tuini tiangin kan him ih, tuini tiang kan dam ih, ei le in dingah kan tlasam lo ih, sile fel ziangkim ah, aw, Pathian in in rak humhim ruangah a si, Bawipa nangmah ih zarah a si, aw, Bawipa hi ei le in khal hi nangmah in pekmi si, hi hnipuan khal hi nangmah in pekmi si timi khami thinlung te kha, pu ringring sehla. Cuticun, kanmah tein thil kan ti ngam lo ding. Aw, Pathian zarah a si, Pathian ruangah meimei a si, khi bi dinhmun ka thlen timi lungput te kan nei ringring a si ahcun, kanmai thu tein Pathian ih telpit lo ding thil ah kan ti hrim ngam lamlam zik lo. Kan ti ngam lamlam zik, kar khat hman kan kar ngam zik lo ka si. Curuangah Pathian ih mizia kan zir a ṭul ih, thuawinak, a hrek lawng thuawi Pathian in a duh lo. Cule tlai hnu ih thuawi le ti vek khal a duh cuang lo. Cule in pek tummi duh lo khal a duh lo. Kanaan ram kha ṭha tukmi si maw? A ṭha tuk ih khami Pathian ih in pek tummi kha a ropi tuk ih, ziang lo kulh hruah, ziang lo ih kulh ṭhepṭhepmi a si ti maw? An khua khal kha. Cumi kulh ṭhepṭhepmi kha hiti van zoh ahcun, ei ha, an hruang kulhmi, lo le an miuhyu pawl kha, khami pawl an ropi tuk, hnget tuk, kannih luh theinak ding a si lo ti vekin an ruat. A si lo, ram pakhat hi, hiti na zoh tikah cun, ei, annih lakah cun ka thleng ban ve lo ding, khimi lakah cun kei cu ka va tel ve ban zo tiin a ruahmi pawl, kulh ṭhepṭhep in a hmuhmi pawl tlin le thlen ha maw, ka tling ve lo tiah kha vek lak ih tel ding cun tlin a har tuk tiin a ruahmi, a ziang vek dinhmun khal, ei, annih milar pawl lakah cun, ti vek hi kan, ni khi kan lawk ah ṭheu ah maw, tuṭhimnak ah, ziang lo, a phunphun phun te maw kan sipuai ih tuahnak khal si kan tuah ṭuanmi ah, tuah ṭuanmi bang aw cio cio ah, tuṭhimnak ah Sa Tho Sang ummi Kalaymyo ah ka rualpa. Anih ih hnen ih ra cu Kalaymyo ih, bawi bik pawl le milar pawl ti vek lawngin an pan. Asinain dawr dang ve thung cu, ziang lo, ṭawphnop deuh le, mi harsa le, kha vek zuri sabah pawl lawng pan. Cucu tu ah Sa Tho Sang phun ve tum bang awla, khitawk ih milian pawl, bawi le mang pawl, milar pawl lawng an panmi vek cu, kha vek si ding cun, a ziang lo ding kei cu ka tlin ve zo lo ti vek kha thil kulh ṭhepṭhep ih kan hmuhmi pawl kha a si. A saing lo. Pathian in khami hruang kulhmi lo le khami gate a kiltu kha in nehsak cia, Kaleb ih zumnak vek kha nei uh si. Khami anmah kiltu khuazing khal kha, Pathian in nehsak cia timi kha, khati vek kha Pathian ih a duhmi si. Curuangah in pek tummi kha a tum ih a ropi a ṭhat tikah, hiti kan dinhmun kan van zoh, a cang thei lo. An gate ah kei ka lut ve thei zik lo, khi vek hmun, khi vek pipi thleng ding cun, ka parh tlang ve thei lo ding ti vek kan ruahmi pawl hmuahhmuah kha Pathian rinsan lo hna a si, zum lo hna a si. Cun in pek duhmi kha la duh lo ih, himi sawn a ṭha ding ti kan timi pawl kha thuawi lonak a si. Khami pawl hmuahhmuah kha kan ralrin a ṭul, na nunnak na tong tengteng kan tong, kan tong, kan tong cio ding. Cumi kan zohṭhim theinak dingah le kan zir theinak dingah, ziangtivek ih paltlang dingah a si timi, kan theih theinak dingah himi Bible hi Pathian in peknak a si. Cumi sin tu hi kan zir rero cu si. Curuangah na nunnak ah, Pathian ih telpitmi, maw, Pathian ih cencilhmi, Pathian ih ṭuanvo lakmi, sungah, na nun ih na tuahmi ziangkim khal na tuah khami dinhmun te kha na kilhim a ṭul, ka rel sal ding. Thil pakhat ah Pathian ih telpitmi a si ahcun na hlawhtling tengteng, okay? Ziangkim ah man ṭuanvo a la. Na hlawhtlin theinak ding hrangah ziangha customer maw si na ṭul, idea maw si na ṭul, sum le pai maw si na ṭul, maw, rawl le pi maw, ziang ha na ṭul i, a zate Pathian in ṭuanvo a la. Cun Pathian a telpi lonak si ṭuanvo a la lo. Curuangah Pathian ih telpi lonak lo le a lo dawn a lo khammi ah, na tuah hrim na pah a tlang ih na ti thotho ih siatnak na va tong ih ziangziang si maw sunralnak maw na ra tong ih Pathian kehram thotho na ṭap leh ding. Cumi tikah, na vui hram pang ke, vui hram man kha um lo, a zaangfah lo, zianghman ah a siar lo a ti maw Baibal ah. Nain sirawknak dik tak thawi kekkuaimi thinlung kan pan ahcun Pathian in khami kha cu a duh tuk lala, cohlang tuk lala kha si. Curuangah kan tuah kan ṭuanmi ziangkim ah hin kan tuah dingmi ah famte kanmah tein, plan kan suai ding a si lo ih, himi ah hin Bawipa in ziang ha tuahter in duh, himi hi Bawipa in fial maw lo le in dawn maw, khami ta rori kha theih kan tum dingmi kha si. Kan ngai cang ding, in hngakter maw, in fehter maw, in pokter maw, Khami te i na zir ngah a si ahcun na fehnak kipah, na umnak kipah, na tuahmi kipah Pathian in a lo umpi ding ih na hlawhtling vivo ding. David hnenah Pathian a umpi ih a hlawhtling vivo. A phunphun cu a tong ko nain khami khan paltlang, khami a overcome vivo, a neh vivo maw? Cun Joseph khal seh, Daniel khal seh, Esther pawl khal seh, Pathian ih umpinak, telpinak, Pathian ih telpinak an co theinak ding anmah le anmah khami sungah position an tuah aw. Nangmah khal, keimah khal maw? Kan tuah, kan ṭuanmi ah Pathian ih a tel theinak, a telmi a si theinak ding ahcun, aw, nasa tak ih ralrin a ṭul. Aw, Bawipa in himi te hi in fial maw, ziang in fial timi pawl, ziang ha, ziangtik caan ih pok ding ha. Pathian ih a zia, a mizia, a mi turhhnawh dan, Thlarau Thianghlim ih in turhhnawh dan pawl, sign pawl kan zir a ṭul. Sign pawl tla a caan caan le in, a sign zawng in in piah, a caan caan le prophetic lam in in piah, a caan caan le zan mang tla in sim ke, a caan caan le Bible ihsin tla maw, a caan caan le tu vekin Pathian thu ngainak ihsin tla kan thei ngah thei. A phunphun Pathian cun mi a pe thei. Kan lamzin kan vak men signboard kan siarnak a si khal le cang thei, duh le thil kan lei ih tarinsa thawn rak fun ding ih khami tarinsa kha, kan Pathian in khami ca hmang khal in bia thei a, kanmah sawn in kan seih mensa maw, Pathian in in simmi, in biakmi kan seih mensa maw timi parah a si. Curuangah kan zate in kan tuah kan ṭuanmi ziangtinkim ah Pathian ih umpi cencilhmi kan si ih ziangkim ih hlawhtlinnak cotu kan si theinak dingah Bawipa in hi thu hmangin, thluasuah in pe cio hram seh, ka lungawi.